남서고 성문이 저라고 때리니 성문 응가 뭐하이 까이떨 응가 마야 그나 함작나이 까이떨 그 바하이게 버럭노 뭐 오케이 클라이 만나이 하니 하이 까이떨 응가 마야 그나 함작나이 까이떨 그 바하이게 버럭노 뭐 오케이 클라이 만나이 kamu hai jadi ni kepada bono seng kaito ni kok thari bisin tin seng senya ni पहिला seng si thai tongo obongka morkes namjak mani ingka soitan te bono ruthar nai rokni bagai borok muni shuni bagai ya के शैतान 113 बागर एक बा लुसिफार नियकबा शैतान न रक्थारे फाइनै दंगो इनको बरनि बागैसे उ मरके स्नाम जाक माने माथाय उ परिनि नुकनाय माथायाव थांनायानो माथाय 25 नि 41 माथा 25, 41 Mathai 25 ni 41 nampak mana hake oi yaksi bekat ni borok no hai kedai sawana ane beskang ni tangdi kaito bai serai jak nai ro soitan bai pini suari rok ni bagai snamani a thui playa hor ni kundulo tangdi otmasia Soitan by bini suari rok ni bagai snam mani ke u morke borok ni bagai snam mani ya suari rok ni bagai mane kok na ya suari kaito ni ari ni basanai kaito by coba namnai kaito ni against basanai borok ni bagai snam mani soitan sebab malah kaito bai reklai rohor jaknai suari kejo tuni sai suari kotorku naitokku panggenangku ke senam jaknai ka Lucifer bo sakno lai torjakai kaito ni mane boni jaga no yakare kaito ni jaga wo asokna naima bai bo kaito bai matong dia Getei bono logero nai ro tonai tin bager ek pa suari oro Lucifer ni loge kaito ne ekenso pasaja borobo ngaseng borono Isaiah thongne Isaiah 14 verse 15 Isaiah 14 verse 15 Angkolewan piaba nengke kethi rok ni tongthayo tiklai jaka ahako ni kuthuko tiklai jaka you shall be brought down to Sheol to the lowest depths of the pit oron Isaiah chapter bechap ni bebat porini ke kaham kenen saimanai nabat bahike borok khiklai ro jaka Nero, mana automatis you shall be brought down to Sheol. Neng kethi rok ni tongthayo khiklai jak ka lise. Omong ka jot to nisai omongku tolaku bas kethi rok tongmoni jaka. Ke judo bo hai nisau judo bo polmono Jude chapter 1 verse 6 Jude to kaise ntamu verse 6 verse 6 polmono suari rok ni bere baksana bo naisidi naidi borok tongna nangma tui no tongyawi sakni tongthai kibiwi thangka borok ha tolani manak mawo choklaya
sorni dukhui bai khajagui tongo kaidor oro aro borokno jerani a sal kotorni bagui tongkha English ko sau the angels who did not keep their proper domain borok je position rojak mani borokni tongthai wo tongya borokni mane borokni jaga wo tongya borok abuni yakare mane te kusuk mani naye awaita borok rogo haino je kungsuku je tor aprong ke tolaklai ke omo haino borok kungsukan ke borok ni bagui aro sok mane borok no horo sok wani mol brum ni bagui borok no bustu mani bagui khatijak nijo ke umorke borok ni bagui ke jeng oro tomasa jeng tomando ruklai rohorjak nai suwari rok borok manak ma jagao khawi molbrum ni bagui koksongnai rohorjak nai rohorwani bagui khatijak tongo nijo manak ma jagao ungkha omo morke ni kok tabo sungmung hingke omo hai je pilas kang ang samani omo si hingke borok temani morke wo sok nai omo morke suwari rongni bagi si snamjak kok na ya suwari jagawo tong ya suwari borokni bagi si snamani ke borok le temani bagi morke wo sok nai jeng saimano borok rong ka kaito bai kosol ke snamjak phiaba borok kok nalia hani bagai borok kaito ni ari engai soitani loge rukreka negatabo je kaito ni ari engai soitani bukhak basawi tongnai borok ni talika soitani jaga wono sokine taburong ni nang raja bai raja cobarang laika nang je raja ni bukhak tongnai nang iyang ni nongnai hai ble ko kaisa jaga ni raja nono hanjak phane nang te kaisa digi tongnai engkai coba ba marlai nai engkana mathai nai ka omo hai nang jas udaharon samani omo hai nang soitan ka kaitone against basaja engke soitan no sokomo nai phiaba borok ni bagi borok no kaidor hamjak hai bana bobo bai si tongsinai bono si ang tongsinai kaidone hamjak mono ang dorkar sinai yangke bobu soitan baksana sokomo jaknai oje coba wonu kokna musung ya phano makok nai makok haideba engke borok ni phola engka thiblang ya thanglang jeng saimana saljak borok ni mang thui thangnai phiaba mang thimani yagulo chini phola kaini jaga je kono kaisa jaga sokine morkeo eba chukna hao aro yake puro sokine morke bai chukno ha mungnui no tongo kawang borok morke krei hai chukna ha krei ni kawang borok wansok ba salayo even ki Kristen ni bisingo basa ai bono Bible barban sa ang thanai wo kok saka Bible sum barban no go Jesu Kristo barbar kok salangka morke tongo chukna ha to je borok chukna ha sogiya bo bor sogini ba automatically bo morke o sogine tomale kaini si jaga to ngor sogmi mane dekaiso kaisa sogmi mane dekaiso oba mang phino ya gulo chukna ha bai morke no karei tei pholani sogi jakne jaga krei je phana kaisao ma hapnai morke nyakeba chukna hawo omo kubui no je kaito rongka hamjaknai kaito maya gnang kaito tei jeng boni udaharan ba boni example jeng nugo je borok hamya dakai bobai baksa krusok khasi jaknai borok no bo muthangmani bo boni sumsok no nakarmani theinani jora angni tongkha
संसारनि गोबां समसबनो खालायै bo hamyano खालायै आरो खासिजागै दंमोन बेयावा जिसु ख्रिस्ट तमानिसा जेप्रो उदाकाय बुका किपिलै जिसुनो हायनि सायाव दिनै हासबाय प्र आनाव मैथ खायजादि आफ्रो जिसु बनो तमानिसागा आंनो गुबैनो अकक्साव दिनैनो नों आंबो बाक्सा पेराडाइसआव सबिनाय नै जिसु बनो साव गोसों कायदोनि हामजाबमा कायदोनि माया नों आरो बोसो जों बनि बोसो बाहायबो जों बनो नुबो Luke chapter 23 by Luke chapter 23 थांनाय Luke chapter 23 जों बाइबेल नायके से मिथ दंनाय बा बाइबेल नालिगोना Luke chapter 23 42 by 43 हाके बो जिसुनो हाय हनै साका ओ जिसु नों बुग्रा अंगै फाइब्रो आनो ता पगजादि जिसु कोनो हाय हनै साका आंनो अकक्साव दिनैनो नों आंबै बाक्सा पेराडाइसआव दंगैना दिनैनो पेराडाइस माने न जुगनोहा बा जुगनोहा आसल जुगनोहा सगैदोनि सिका आबानो जुगनोहा जिखो बा जुगनोहा बसाफाना होइमाना अरो जुगनुको एमन के बो तमाने बागै क्रुसो रोजा जिसु तो सिनि सुमसक नाजन नाम जिनि सुमसक नामनि बागै बो अंके बोनि सुमसो खलाय माने बागै जे बरक हामिया थाक्सब जनो सि क्रुसो रो रोमानि जराव एगा उ बरक क्रुसो रोजा मनिका हामिया थाक्सब जा ताव कायदोनि हामजाक मानका कबै ते इंग्लिश बायके अनकंडीशनल माने मुंसा कंडीशन करै बरक न हायनो हामजाक नों गाहाम खायके बो हामजानाय हायो बो हायनो हामजाक कायदो खरक सानपाना मरके सग्रनानै मुसुं जायगिया जतनै साय सुमसक खतर कुकनो बो मरकेयाव थांग्रनानै मुसुं गया कायदोनि हामजाक मा ओंखाबे लायनो खतर जेसेकपानो सुमसक खतर उन्थों बनिथानि नाकार माया नै अमहाय सुमसक गोसोकरै अमहाय मंसा सुमसक करै जे कायदो नाकार माया बनि हामजाक माबाय संसारनि बेबाक सुमसकनो बो थुक्लुबै मानो बनि हामजाक माबाय खलबै मानो तेबो बो क्रसाकावो थैमाने आबंका बनि हामजाक मानो बो फुनुक बनि हामजाक मानो फुनुका क्रसाकावो थै नों हामजाका अंके नों बनि बागै नोंसोसो खालाय हायब्ले नों खोसो खायमे याके तो हामजाक माने प्रमाण नंगिया बुमा बसना हामजाक माने तमाका बसना चारवानी तोरवानी मुक्तुइनो मुक्तुइन हिया कष्टनो कष्ट हिया आगेनो पुसि अमहाय फादि Romans chapter 5 verse 8 थांगे Romans chapter 5 verse 8 ang poriwana tamake kaito jungno busukse hamza abobo jungno funuka tamne hunke jung sumso ganang ngei tongpro Kristo jini bagai thikya jungno hamza mono bo funuka krusaka thiye jung sumso ngei tongpro jini bagai kalvari kroso thikya sumso ngei tongpro kaham proya jung to hayan borok no ketma ngomole thiye nei juigona bo omhay borok thangi dong 당근에 어디가 그리 어머하이 버르는 와서 but 크리스토니 와서 그게 어머예 우리 함작만이 숨속 니 버르 니 바기시 버트이 숨속 니 동 프로츠 숨속고 니 동 프로츠 니 바기 가버리 그서 버트이 베게 다보 보토 시니 바기 가버리 그서 티가 증노 모르케니 비오그 쪽나 호틀랑니 바기 버럭 다복 때문에 바기 morke o kalainai abongka boni hamzak mano yasak yani bag boni hamzak mano nayani bag boni hamzak mano nahor yani bag
kaito no tui jo to borok no dei kaisa kok besi thai tongo abongka kaito hamjaknai kaito abo simiya bo ungkha kubui tei kubui no tui tongnai kaito mane justice kubui bai busthumnai kaito kubui bai tongnai kaito dala no ke bo sojo khai me mane dala ke dala kubui ke kubui hamya ke hamya kaham ke kaham omo hai kaito bo hamjaknai kaito simiya bon thai bo ka kubui justice kaito kubui ungmani bagi tak bo kubui bai busthum kha ke tamangnai sumsok borokni sumsok tongkha bono bo yakari romaya kisi sabani sumsok tongkha bo hani yakari romaya busma thumnai tole bo kubui justice kubui bus thumnai bo bongka pohor kos manak pohor bai tongmaya hamya kaham bai tongmaya ge kaito busthum ke tamangnai jotuna morkeo soknai tamane humnale jotuna sumsok na korok sabat sumsok khaya kre Bible saw Romans chapter 3 verse 10 korok sabat kaham kre bebak sumsok kalaija ge Romans chapter 6 verse 22 ke tamasa sumsok laike mathina second day ge bo busthum ke jotuna morkeo soknai 피해봐. kaito bo sakbai thang osungsaro nokai phai osungsane bebag borokni sumsokno boni sago rujuina kha boni sago rujuina oi bo kroso thui saklaiya tebo abo bai kaito ne hamsak mate kubui tongmno phunugiro kabe kroso thi nironi sumsok ba nibagino kaito ne tane mungsa sumsok kre 1 John chapter 2 verse 2 also bongka kathar boni mungsa sumsok kre phiaba jini sumsok namane bagi bo sumsok ka kalbare kroso khasijak ke u kroso naisitne sungsaimano bo boni hamsak no busukoto jini bagi sibo aro sujagei khili bujagei kosto khai khasijak itongi khasijagani kosika nugo krus ni bisingte boni hamsak kono bo nuka te boje kubui kaito boje justice bono bo funuka tabo kaito lamas namoi roka u lamatei borok rok morkeni katei mana ungyakeba morkeni yakni yogi mana lama bos namoi roka tabo prosno ke lama tei nang himnai de himya u lama wo nang himnai de himya bosi nang u lama him kan de nang mor kiri yok sun cross na harke kristo ne hamjak manam lugo cross ni hamjak masai ba cross ne hamjak manisai osungsarate kotorku hamjak mankri kai tamang kai to ne hamjak manisai kristo ne hamjak manisai osungsara te hamjak mani kotor kri tabong nung je sepana hamya khaiten je sepana tongmung hamyao khai phaiten borok phana butatun sinan suta panangtun wa phana waijatun abarokno nakari robakia abarona muito kulia nekai dorsa tone male bore hamjak manasi kotorku sumsok nini sumsok sai bone hamjak manasi kotorku ani bakai bo abarokno bogi thangka yakari robakia nakari robakia muito kulia je borok paithak ni langma jora ya ka paithak ni langma ni sekang thuitutui thuyasini sekang kaitani o hamjak mano yasa ya borok
Soitan baitei boni phaising soitani logeo tongnai ba soitanni logeo kaitoni ari ingei basai tongnai borok soitan bai baksano morkeo kiklai rojak morkeo klainai jeprom soitano morbrum rubongi kiklai royo apro oborokut kiklai rojak ani bagai borok rok morkeo soknai morkeo kiklai jaknai kaitor maya kena kaitor hamjaknai kaitor haibano ti kaisa boni tongmung ba karakter tongo bongka kubui kaitor bongka kubui bustungnai justice pia jotoni bagino kaitor je propron doglam pioksa je propron dogla khulogui dong naisingui dong phaidi kipili phaidi piaba paithak jora kipili angke bo morkeo soknai salsa Jesu Kristo kipil painai apronke dogar bondong sinai dogar kholojak sinai tabuk nowani jora wo nowani pro room paimani yagulo dogar pioksa mal mataro hai dong borok rok hapai piaba waisa kholojak angke tei dogar busni buibu piok rojak liya get otawu omo hai dingnai tabuk kaitor ringui sangko khakolok bai naisingui dongko dogar piogui dongko piaba salsabo kholonai o kholoprong ke tei koi sa piok malia kaitor kholomani dogano koi piok maya bo piok mani dogano bo koi kholomaya bo piogui dongo tabo kipil dini salsa kholonai nge kholom mani yagulo tei piok jangli nge borok ro je bonni hamjak mani yasa ya borok ro apro Lucifer soitan ni loge mor brum ni loge horni kundulo kiklai rojak First Timothy chapter 2 verse 4 tumaisa kaitor beba borok no kubui no siui mothangjak thun hoi bornayo beba borok no mothangjak thun hoi bornayo ege oronat pares na tiri jotono